Ya Mas Bro, kalau mengalami yang seperti ini, gulma melilit di pisau dalam keadaan gasnya tinggi, hati-hati. Baiknya pisau di gasnya dikecilkan dulu untuk menghindari amukan pisau ya Mas Bro ya. Bahaya ini Mas Bro. Gulma-gulmanya sudah mulai bertumbangan. Jadi kompos. Kalau begini senang kita nengok ya Mas Bro ya. Tapi kerjanya juga ampun. Mas Bro lanjut kita eksekusi lagi itu ya. Ya Mas Bro, ini udah standby lagi Mas Bro. Baru siap jedahnya kita. Kita babat ini lagi Mas Bro.
Ya dia mas bro, hasil babatannya mas bro. Mulai bersih piringannya mas bro ya. Pelan-pelan mas bro ngerjainya. Ini juga mas bro. Masih banyak yang nempel-nempel mas bro, semaknya memang nggak sengaja nggak kita buang gitu. Nah mas bro ya. Nah ini dia mas bro. Alhamdulillah. Jadi bangkai dia mas bro. Baru nampak sawitnya ya mas bro. Ya, mas bro, jeda lagi kita.